głos mój się wznosi do Boga i wołam. Głos mój do Boga, by mnie usłyszał. Szukam Pana w dzień mojej niedoli. Moja ręka w nocy niestrudzenie się wyciąga. Moja dusza odmawia przyjęcia pociechy. Jęczę, gdy wspomnę na Boga. Duch mój słabnie, kiedy rozmyślam. Ty zatrzymujesz powieki mych oczu. Jestem wzburzony i mówić nie mogę. Rozważam dni starodawne i lata poprzednie wspominam. Rozmyślam nocą w sercu, roztrząsam i duch mój docieka. Czy Bóg odrzuca na wieki, czy już nie jest łaskawy? Czy Jego łaskawość ustała na zawsze, a słowo umilkło na pokolenia? Czy Bóg zapomniał o litości, czy w gniewie powstrzymał swoje miłosierdzie? I mówię, to dla mnie bolesne, że się odwróciła prawica Najwyższego. Wspominam dzieła Pana, zaiste wspominam Twoje dawne cuda. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach i czyny Twoje rozważam. Boże, Twoja droga jest święta. Który Bóg dorówna wielkością naszemu Bogu? Ty jesteś Bogiem działającym cuda. Objawiłeś ludom swą potęgę. Ramieniem swoim lud Twój wybawiłeś, synów Jakuba i Józefa. Boże, ujrzały Cię wody, zadrżały i odmęty się poruszyły. Chmury wylały wody, wydały głos chmury i poleciały Twoje strzały. Głos Twego grzmotu wśród terkotu kół, pioruny świat rozjaśniły, poruszyła się i zatrzęsła ziemia. Twoja droga wiodła przez wody, Twoja ścieżka przez wody rozległe i nie znać było Twoich śladów. Wiodłeś Twój lud jak trzodę ręką Mojżesza i Arona. Tyle psalm 77, a my? Jak wołać do Boga w dniach ucisku? Psalmista nam podpowiada poprzez pamięć o dziełach Bożych. Na powierzchni Morza Czerwonego nie znajdziemy śladu cudownego przejścia ludu wybranego przez wzburzone wody, ale pamięć o tym trwa w sercach każdego Izraelity. Pamięć to nadzieja, że Bóg odpowie i okaże miłosierdzie.